guys! Welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Nakapadong-padong na tayo pa. Oo. Chi, mamatyan ako, te. Ako, te, dati lugar.